Halleluiah. Halleluiah. Ute naute i suakta hia? Tuni-in ah Topa hopihna khat ciat za ngiat dingin ah hong lamen ngiat ing. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei Topa aw, hong it lua ing ci-in ah thumvei vekpi-in ah ci khawm ni maw. Van lam nga kawmin ah i lungsim khempeuh tawh Topa itna pulak khawm le khat, nih, thum. Topa aw, hong it lua ing. Topa aw, hong it lua ing. Topa aw, hong it lua ing. Halleluiah, halleluiah. Kha Siangtho aw, hong kisam den ing. Thumvei, khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, hong kisam den ing. Kha Siangtho aw, hong kisam den ing. Kha Siangtho aw, hong kisam den ing. Halleluiah. Nakpi takin lungdam ei. Tuni-in a masa-in ah hih banga hun hoih le hun manpha, hun kilawm hong ngahsak i Topa Pasian in minthanna le vangliatna ngah ngiat ta hen. Tua khit ciangin ah hun hong pia hi siapa ahi zongin ah, Amen Ministry a kuamah khempeuh, vaihawm khempeuhte tungah hih mun panin nakpi takin lungdam ing cih tua lungdam thu hong ko masa nuam ing ei. Hi-in ah thungen pen kisiam het lo ahih manin ah a ngaihdan na na siamsak unla, ngenkhialhna om le zong mawhmaina nong piakna nong Jesu min tawh thum masa nuam ing ei. In siapa in ah hong hopih, hong ngen tak ciangin ah kei zong lawp pian hi ding hi veng. Aw, ci pah lele. Aw, ci pah in ah kei zong aw ka cih khit ciang kei zong thu ngen in ah Lai Siangtho sim. Thu ngen kei nguak tua nget sunga bang thu ngen ding ka cih ka lungsim buai, cita buai e. Ka thu ngen ding la thei tuan lo hang Lai Siangtho mun pawlkhat pen sim in ah study khawng kei theih zah tawk khop a bawl in, kei theih ciangciang tawh bawl in ah om. Tua leh nung ni li ni a tun cianga ni li ni sun ka innkuanpihte nasem dinga pai tawh sangkah ding tawh pai, tua cianga kei kimkim kha nasem khak ma uba tai ding ka cih leh ka tha dah kei cia inn ah, inn ah ciah vingveng leh thu ngen in ah lasan guitar khat la in ah ka inn sung buah kei guak bek lasa in ah ka om leh Topa in ah i pawlpi thubulphuh ahi Lai Siangtho Matthai 28:19-na. Tua ahih ciangin note pai unla, midang khempeuh keima nungzui mi in suaksakin, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui na phum un cih Lai Siangtho hong suak velval kei ka lungsim sungah. Topa hih nang bang deih na hiam ci tua leh thu ngen kawmkawm a Lai Siangtho sim in ah Topa in ah Johan a lian 9-na sunga a suahcil, a pianpih mittawpa tangthu Topa in hong pia leuleu. Aw, ai ve leh hih thu ngen ning ei ci-in ah hih thute ngen dingin ah tuni-in ah hong kinging ing. Hi-in ah Johan, tua Matthai sung ka sim khak ciang ka lungsim sungah bang hong suak hiam cih leh, aw, Topa in hong sawl ngiat e. Topa in ama i hong sawlna pen a mang ngiat dinga hong deih i Topa hi e. Topa hong sawlna munah na om nak leh, Topa hong koihna munah na om nak leh na kha suakta ngiat ding. I nuntakna sungah maw, mihing in khat veivei ciangin ah sum le pai naitha tampipi, khasum tampipi ngah leng i lungnuam ding sa peuhmah hi hang hi. Hi peuhmah lo hi. Ka nuntakna sungah sum le pai ken zong honpi khat mah a kinei man ahi ve. No, tua na ngah sum le paite Topa hong piakna, Topa hong koihna hi kei leh, tua na sum le paite na leitung nuntakna hong beisak ding sum le paite khawng na hi thei hi. Tua ahih manin ute naute tuni-in ah Topa hong koihna munah, Topa hong sawlna munah a om sim ciatin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Hih nungkal in ah Siamah Hau tawh mawte, Topa in ah a tanu hong puak in ah, ama hehpihna thute tanu tung pan le kei bang thathak tampi tak Topa in hong nguan ngiat hi. No mimal kim zong thathak ngah dingin ah, tha ngah ngiat dingin hong lamen ngiat ing. Ute naute, i nuntakna, i pawlpi sung, i innkuan sungah maw, tua Topa hong itna thu mah, tua Topa hong hehpihna thu mah ngen belin nei ding hi hang hi. Thu dangdangte khat veivei ciangin ah, aw, hehpihna thu bekbek, hehpihna thu bekbek ci. Ute naute, i phone recent pi in ah hehpihna thu hi. Hehpihna thu na tel na zahzah in tua hehpihna thu in na nuntak zia ding hong tawsawn ding ahi ve. Halleluiah. Tua hehpihna thu na tel na zahzah in tua hehpihna thu in na gamtat zia ding hong hilh ding hi. Halleluiah. Ute naute, khat veivei ciangin i inn sungah i tate khawng maw, Ei deih bang, ei cih bang a gamta ding a kideih den e. Tua hi ciah inn ka sawh tua cih ve vua. Thukham, khalhna, kipia kha pahpah, kipia kha pahpah hi. Ute naute, na innkuan sungah na tate khawng maw, uk lua, na tua cih luat le innsung hong nuamsak, innsung hong nuam hong sa nawn lo ding hi. Ahi hangin ah bang ngen ding na hiam cih leh, na taten nang na it lam na telsak ding thupi penpen hi. Na itna na taten hong tel nak leh na deihna bang na taten gamta ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, kei mahmah zong ka nuntakna sungah maw khat veivei ciangin nidang lai-in ah Jesu a ding deih takpi in hanciam ding, nungta ding, mite a ding limpha hi ding ci-in hanciam kei, hanciam, ka hanciam ciang zingsang tho phet le ka han ding khat om den kei e. Hanciam le ka kiat nading khat om den kei. Ahi hang ni khat Topa in hong hopih in ah, ka tapa aw, nang nong itna sang kei itna lianzaw ahi aw. Kei itna na tel takpi hiam? Hong ci mawk. Oi, hi luai Topa, ken kei lam pan hanciam ding, nang kong it ding hanciam sawm. Kei kong itna sang nang nong itna a lianzaw ahi mah ve mate Topa. Ni khat kei guak bek inn sungah kitom kei tua tawh Topa nakpi takin hong hopih. Aw, ute naute, i nuntakna sungah maw, Topa hong itna tel deuhdeuh leng i lungnuam deuhdeuh. Topa hong ngaihna tel deuhdeuh leng maw, i kalsuan zia ding om deuhdeuh. Topa hong itna tel deuhdeuh leng i nuntak zia ding, i mailam a ding Topa a hoihnate gelsak zaw den hi. Halleluiah. Tuni i innkuan sungah, i pawlpi sungah tua itna a tel ngiat dingin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Ka ngen vet in ah, tua teng introduction ci ni maw, in short vei bel ngen sawm kei in ah. Tuma kum bangzah lai maw khat ah, hih US a om pastor khat, amah pen Pasian nasem hi in ah, counseling tawh kisai aman lai, sang kah e, sang kah in ah kum 7 bang a zawh ciang a, a counseling sep nading munah pai. Amah pen mental lam, mental hih i cidam lote ci mai ni maw, hih special te kikepna ah nasem dinga pai. Amah pen tua lamsang counseling a ngah ahih cianga pai. Tua zato a tun cianga tua pastor pa, a pa mah a kapkap tawh, a pa mah a awngawng tawh, a pa mah la a sasa tawh ahih cianga, koici dana ken hihte counseling pia ding, a lungsim buai ta e. Hi thei lo, a cihna ang thei lo mah ni khat pai. Tua ciah kik. A zing ciang pai leuleu. Tua bangmah a kapte kap, a awngte awng ahih cianga, amah zong a cihna ang thei tuan lo. Kum 7 sung a sin khempeuh bang pana pan ding ka hiam ci, amah zong tel tuan lo. Tua leh a ni nih, a ni thumna ciangin ah, amah zong thu hong ngen, khuk hong din ta. Khuk dingin ah Topa kiangah hong ki-ap, tua leh Kha Siangtho in hopih. Ka tapa aw, tuni-in ah thu dang ngen ding sawm ken. Ken kong itna la in sa in ci e. Aman zong la hong sa. Jesu'n hong it ka thei hi, Lai Siangtho in hong gen hi. A neu a hat lo mite aman hong mangngilh ngei lo. Amen. Jesu'n hong it hi, Jesu'n hong it hi, Jesu'n hong it hi, Lai Siangtho in gen. Khangnote a Manglan kuaten ngah? Jesus love me, khat vei i vekpi na sa khawm ni maw? Jesus love me, this I know, for the Bible tell me so. Little one to him belong. Yeah, but he is strong. Yeah, Jesus love me. Yeah. Jesus love me, the Bible. Khat vei lai. Jesus love me, Jesus love me, this I know, for the Bible tell me so. Little one to him belong. They are, but he is strong. Yes, Jesus love me. Yes, Jesus love me. Yes, Jesus love me. the Bible. Aman thudang ladang ngen peuhmah lo, aman tua la ni khat hong sa. Tua pan ciah ni nihna pai. Tua la mah sa sa. A ni thumna cianga dena a awng awng, a kapkap, a paupau, tuate hong dai ta. Tua pastor pa hong tun ciangin pastor pa i lasak tuate dai takin hong ngai ta. A ni li nina hong tung ta. Pastor pa a ngal muh phet uh, amau zong hong sakpih ta e. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, na kam sungah maw Topa itna thu mah ngenngen o. Topa itna thu mah pulaklak o. Tunin Jesu na sungah om a, Jesu hong tuan nak leh, Jesu thu mah na pulaklak nak leh, a le mahmah la nangawn a khawlsak i Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan tua itna thu mimal kim sungah hong tungsak ngiat ta hen. A tel semsem ding zong Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Dena ka Lai Siangtho sim khat vei. Matthai 28, Matthai 28:19na khat vei i simkhawm dia. Tua ahih ciangin note pai unla, midang khempeuh keima nungzui mi suaksakin, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui na phum un. I simkhia Lai Siangtho i tan ciatin Topan thupha hong piaksak ta hen. A nihna i vekpi in simkhawm lai ni la. Johan a lian 9 a neu 1 pan 7. I vekpi in simkhawm ni maw? Johan a lian 9 a neu 1 pan 7. Tua bangin Jesu a paikhiat ciangin a pianpih mittaw mi khat a mu hi. A nungzuite in, "Sia aw, hih pa a mittawtna ama mawhna hang ahi hiam? A nu a pate mawhna hang ahi hiam?" ci-in a dong uh hi. Jesu in a mittawtna pen ama mawhna le a nu le a pate mawhna hang hi lo a, ama tungah Pasian vangliatna a kilat theih nadingin a mittaw ahi hi. Sun khuavak laiteng kei hong sawlpa na i sem ding hi. Kuamah in na a sep theih loh zan hun zong hong tung ding hi. Kei pen leitung mite adingin khuavak ka hi hi, ci-in a dawng hi. Tua khit ciangin leilakah a cilsia-in buannawi awla a mitah tua buannawi a nuh kawmin, "Siloam bualah na mai va phiat in," ci-in a sawl hi. Siloam a cih ciangin sawl a cihna ahi hi. Tua ahih manin mittawpa zong va pai-in a mai a va phiat a, khua mu theisa-in hong. Topa kammal pulak khempeuh Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuninah ute naute, Topa sawlna munah damna om hi. I thulu ding inah deih hang. Tua ciang thulu khawng ngen kei leng ahi, bawlung sui a gawl om lo bang ding ahi cia maw? In. Ngen pah zaizai ninah. Johan a lian 8 a neu 1na. Tua bangin Jesu a paikhiat ciangin pianpih mittawpa a mu hi ci. Ute naute, hih mittawpa tangthu i et ciangin ama dingin a haksa mahmah nam nih om hi. Khatna ah amah a huh a panpih ding khat zong om lo. Nihna ah a mailam ding bing ngiat. A kim a pam a om mite, nungzuite, Jew-te inah amah huh ding cih thadah Jesu kiangah amah pen a nu ama mawhna ahih kei leh a nu a pa i mawhna hanga amah a mittaw hi ci, mite in mawhsak lai e. Mite inah tua mittawpa i haksatna na muhpih vet lo, zong na awlmawh lo, zong na thei kha vet lo. Ahi hangin ah ute naute, Jesu in mu hi. Jesu in mu ka cih ciangin Jesu in mittawpa a mu hi loin Jesu in mittawpa i haksatna mu hi. Ute naute, i nuntakna sungah maw khat veivei ciangin ah mite i haksatna, i gentheihnate khawng maw khat veivei ciang i kim i pam ah, inn lam bangah i nu i pate bangin bang sum hong khak un tua, khat veivei i khak zo lo ciang ei mahmah zong kisuang e. A om lo kikhak zo lo. Kipulak khe ngam lo. Pulak leng khat veivei ciang ahi lo khawng ngaihsun kha lai na. Tua hi ciangah ei guak i thuak i haksatnate ute naute tuni-in ah nang bekin pua ken, Jesu in hong muhpih ngingei ahih lam tel ngiat ta in. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute haksatna khat veve ei guakin i puak ciang maw kigim lua hi ei. Topa in ah na haksatnate uh kei kiangah hong suan un ci e. En khat veivei i puak lah ciang bek a suat sawm e. Tua ding na na hi loin haksatna khat om nak leh Jesu tungah i suat pahpah ding ahi ve. Ei guakin do ngenga lo ding. I do leh puk kha ding hi hang. Tua hi ciang tawm haksa i sak leh Jesu tungah va puak pahpah ding hi hang. Halleluiah. Tuni-in na haksatnate nang guakin pua ken la, Jesu in hong muhpih ahih lam tel inla, Jesu puasak pahpah ding hi hang. Amen. Tang nihna ah, a nungzuite in, Sia aw, hih pa a mittawtna ama mawhna ahi hiam, a nu le pa mawhna ahi hiam, ci-in a dong hi. Ute naute, Topa Jesu nungzuite in ah Jesu kiangah, Sia aw, hih pa mittawtna pen ama mawhna hiam, ahih kei leh a nu a pa mawhna hiam, ci a dot hangin ah, Jew-te in ah bang hiam cih leh, Paikhiatna a lian 20 a neu 5-na, Paikhiatna a lian 20 a neu 5-na, Pasian pen a am Pasian ahih manin amah a mudah mite tungah khang thum khang li dongin thuk hi ci. Amau tua pen na na pom vilvel ai. Tua hi ciangah i haksatna a tuahna pen a mawhna hang hi ding hi ci. A gensia uh hi mawk ai ve. A ko uh hi mawk ai ve, Jesu in a thei lo ding sa a. Ute naute, khat veivei i nuntakna sungah maw, mi khat peuhpeuh i haksatna tua a tuah ciangin na tua ci hang uh ai ve, tua hang ai ve, a hang en kingen kha pahpah e. Hih takah nungzuite in zong hih mittawpa pen Jesu tungah a nu ama mawhna hi kei leh a nu a pa mawhna hi ding ci a gensia hi mawk ai ve. Mihing i nuntakna sungah khat veivei ciang mite haksatnate khawng kigensia thei, kiko kha thei, kihawmthawh kha thei hi. Mite haksatna i gensiatna, i kona pen mawhna kisa lo kha hi, ute naute. Ahi hangin ah ei hong kigensiatna, hong kikosiate pen Pasian in dan pia pahpah ding khawng khat vei ciang kingaihsun kha thei zel ei. En zong kingen napi in, ei hong kigen ciang hong gente pen Pasian in sa tek dinga ki-ut ahi ve. Nungzuite in hih mittawpa pen huh ding cih thadah mawhsak mawk uh ahi ve. Tua hi ciangah tang thumna ah Jesu in mittawpa a mawhna, sorry, Jesu in mittawpa pen ama mawhna le a nu le a pa mawhna hang hi lo a, ama tungah Pasian vangliatna kilat nadinga mittaw ahi hi ci. Halleluiah. Ute naute, mawhna hangin gimthuakna om lua ei. Ahi hang gimthuakna khempeuh pen mawhna hang hi peuhmah lo hi. Lai Siangtho sungah Jacob nuntakna en ni ei. Jacob i cih pen Pasian le Satan kidona hanga kisai lo taka a laizanga a thuak vilvel pen Jacob ahi ve. Job, sorry, Job, Jacob ci kha ngei, Job. Job ahi ve. Khat veivei ciang maw, i gimthuahna, haksatna i tuahna khawng maw, ute naute, phunhuai het lo, Topan nang hong muang. Jacob zong Topan muang mawk hi, Job zong Topan muang mawk hi. Tua ciang na nuntakna sungah na tuah haksatna, na damlohna, na innkuan sung buaina khawng maw, midang hileh a tukpih mi tampi tak om ding a cia, Topan nang hong muang ahih cianga Topan nang hong puasak lingleng ahi ve. A sawt loin Topan amah hoihna hong musak ngiat ding. Jacob nangawn zong Topan ah thupha a piak kik ciang a zah nih in Topan thupha a pia hi ci. Ute naute, khat veivei ciang i tuah haksatnate, i kim i pam ah mite hong gensiatna, i kim i pam ah mite hong hawmthawhnate khawng maw, leilam piahtana kisa kha pahpah in, tuate maw khat veivei ciang vanlam kha sung piahtana khawng na na hi thei hi. Tunung in ah, Sia David lah thungen ka thangah mahmah khat bang hiam cih leh, a thongkiat laitakin ah, Sia Ute Mawng Thuan hong pai ci, ka thong sungah hong, tu-in hong pai hi in ah, Sia Ute Mawng Thuan bang hang pai na hiam, hih thong khawng ka cih leh, kingah hi, kei kingah hi hong ci ci. Sia Ute Mawng Thuan bang ngen hiam cih leh, David, tuni-a na tuah hih thong sunga na omna maw, Zia phungzite hong khiat, Kawlngam mite hong khiat hi lo hi. Hih pen huih ngen taihpuai, kha galdona hi ci ngiat hi. Ute naute, khatvei ciang i tuah haksatnate khawng maw, Topa in nang adingin lampi thak hong bawlna na hi ngingei hi. Tua ahih manin ah i tuah haksatnate, kei mahmah ka nuntakna sungah zong maw, tetti pang ding leng tampi tak om ei. Inn ah om khin leng ka sih khit ding dan bel. Inn ah om lai peuhmah leng bangmah ci kei. Ahi hang, tua ka haksatna ka tuah laitak maw, tua hong hekpa, hong khepa bel ka kam sungah om le bel a hai zam dikdek ding ka hi ve, a kha in koih vet lo ding. Ahi hang tun Topa in ama hoihna hong musak nuam lua ciang hong kawi taitaisak in, India lam khawng taisak, pilot a om thei nawn lo ding hong bawl in, tai to a zanzan a kitai to, kitai mualsuak, Thai lam kitai, Mali kitai, Topa in a lamdang takin USA leitang a tungin, aw, Topa ama hoihna hong muhsak nop ciang maw, khat veivei haksatna i puak zawh loh ding, khat veivei kipuak kham kei hi. Topa hoihna na muh ding ciang zong maw, Topa lamto a om ciang lamsuk om den hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah i haksatnate lungkiatpih lo ding hi hang. Tuni-in ah na buainate khawng, na sangkahnate khat veivei ciang mite bangin pil veva kei mah ni ci, mite bangin scholarship zong ngah kei kha mah ni ci, patau ken. Topa in ama hoihna hong muhsak nop man hi. Topa mah liansak ding hi hang. Topa mah bilh tingteng ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tang lina. Sun khuavak laiteng kei hong sawlpa na i sem ding hi. Kuamah in na a sep theih loh zan hun hong tung ding hi. Ute naute, Jesu in hih mittawpa tungtang in ah a nungzuite thu hilh nuam hi ta hi ve. Mittawpa in pen na sem nuam le sem thei lo. Bang hang? A mittaw hi mawk hi ven. Ute naute, i nun amah tua hangin ah amah pen khuamial khuavak ahih lam a nungzuite kiangah a theisak nuam hi ta hi ve. Kei pen hih khuamial, mawhna khuamial sungah khuavak hi ding. Tua ahih ciangin ah leitungah ka nuntak ding hun ding pen tam nawn het lo ahih manin khuavak laiteng Topa na sem ding hi hang. Ute naute, i hun paizia en ni. Cikciang galpi, galpi thumna hong tung ding. Cikciang hih bangah ei, i bang kikhawm thei nawn lo ding cih pen gen theih peuhmah lo hi. Tuni-in ah Topa na, Topa adingin ah, Topa in thatang hatnate hong piak laiteng Topa na mah sem ding hi hang. Thudang ladangte sangin Topa mah liansak den ding hi hang. Ute naute, Jesu in ah a nungzuite kiangah, kei hih khuavak laiteng Topa na sem ding. Khuamial hun hong tung lo ding ahih ciangin Jesu in a nungzuite kiangah khuavak laiteng Topa na sem ding hi hang ci. Ute naute, tuni-in i sep theih bangbang, i pan theihna bangbangah pang tek ding hi hang. I innkuanah i tate ading kapin khukdin pang ding hi hang. Tuni-in nang kikona, kei kikona hangin mi khat teitei in suaktanna a ngah leh bangzah tan hampha hiam? Ei mahmah zong i kham lukhu dingte hi. Thunget ding khong kihta kei ni. Thunget ding khong hanciam ni. Pasian phat ding, biakna inn pai ding khong hanciam ni. Topa in ama hoihna hong musak ngiat ding hi. Halleluiah. Ngana, leitungah ka om laiteng kei pen leitung mite adingin khuavak hi, ci-in a dawng hi. Ute naute, Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah, leitungah ka om laiteng kei pen mite adingin ah leitung khuavak hi ing ci. Mawhna khuamial sung, dena i ngen mah bang, mawhna khuamial sung pana hong tankhia dingah hong paipa. Amah pen i kha mit bek hong honsak ding hi loin, i leitung mit mahmah zong hong honsak dingah hong paipa hi. Ute nau, hih i Lai Siangtho simna a pha lo, 9na, 18na ah, Jerusalem khua-ah Jew mi uliante in hih mipa mittaw ngei ahi napi-in, tu-in khua mu kik thei cih pen um thei lo uh ahih manin, mittawpa, hih Jew-te in mittawpa i a mit a dam lam tel lua e. Ahi hang um thei lo, a muhna le mu lua, ahi hang um lo. Ute naute, i up lohna in i mit hong tawsak thei hi. I up lohna in i mit hong tawsak thei. A mittaw taktak kua hiam cih leh a ngei-a Jew-te ahi ve, a mittaw taktak. Hak ngenga napin mu lo. Ko Pidawta ka lawmte uh ci mai ni na, Pa Pau Thang khawng pau pen zu kham nak leh nai tak ai ta telel ngangin a hang mu vet lo e man. Hong phul kha ngawp e. Hang diktak biang ngen e man. Hih Jew-te zong tua dan lian ahi ve. Mu nginge napin mu lo. Bang hang mu nginge napin mu lo? Um lo uh ahih man, i up lohna in na khat peuhpeuh, i up lohna in Topa vangliatna zong kimu lo thei hi. I up lohna in i hamphat ding na tampi takte kitan thei hi. Tua ahih ciangah Topa Jesu in ah hih takah i leitung, i kha mit bek hi lo, amah pen leitung mi za ah za ahih manin i leitung mit mahmah zong hong honsak ding hong pai ngiat i Topa hi. Halleluiah. Tunin leitung mit ahi zong, i kha mit ahi zong Topa in hong honsak ngiat ta hen. Tang 6na zo dekdek ta ngei. Tua khit ciangin leilakah a cilsia-in buannawi bawl a, a mipa mitah tua buannawi a nuh kawmin, tua khawl ni maw? Ute naute, Jesu in ah hih mittawpa pen dam o ci ziau leh a dam lua hi ve. Tua ciau ci a kam tawh thu pia leh a dam thei lua. Ahi hang thu pia lo. Leilakah a cilsia-in buan bawl ci. Hih mittawpa a damsak ni pen Sabbath ni ahi ve. Jew-te thukham ah Sabbath ni amau i bawltawm, bawltawm ci kei ni na, a bawlbeh thukham ah, ahi dia sia. Amau i bawlbeh thukham, amau i bawlbeh thukham ah Sabbath ni-in buannawi bawl thei lo ding ci amau thukham na na nei uh e. Tua ahih ciangah Jesu in ah mittawpa a damsak a, Pasian vangliatna pen a kimu ciang ding bek hi lo in ah, na bawltawm thukhamte uh Lai Siangtho sungah a om loh lam kilangsak nuam e. Tua ahih ciangah a cilsia in ah buan bawl tektek e. Jew-te in ah bang hiam cih leh amau ngeina hau lua e. Tua dan a thukham nengneng, amau i bawltawm thukham nengneng tam lua in ah Pasian a biak uh ciang zong ngeina bek tawh bia uh e. A lungsim taktak uh tawh lo, ngeina tawh Pasian bia uh ciang, hih ngeina sungah Pasian in nuamsa lo, Pasian ut nawn lo ahih lam zong Jesu in a lakna hi ve. Halleluiah. Ute naute, tunin Pasian bia in i pai ciang i ngeinate koihkhia ni. Tunin Topa biakinn i pai ciangin, tunin Topan kei adin bang hong ciahpihsak tam, Topan ka nuntakna adin bang hong hamphatna hong pia tam ci-in lunggulhna, duhna tak tawh pai ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Nai 9. Tang 7na, a thukhupna pai ta ni maw le. Tang 7na, Siloam bualah na mai va phiat in, ci-in a sawl hi. Siloam a cih ciangin sawl a cihna hi. Tua ahih manin mittawpa va pai-in ama mit phiat, a mai va phiat a, khua mu theisa in hong pai kik hi. Ute naute, Jesu in ah tua mittawpa pen buan nuhsak. Buan a nuhsak ciang tawh hoihsak pah nai lo hi. Va pai inla Siloam bualah na mai va phiat in ci. Ute naute, a mai a phiat ciangah a mit khuamu hi lo in ah, Topa in ah va pai in a cih a, a sawl a man a kipan a Kha Siangtho in tuapa tungah na sem khin e. Tuni-in ah i nuntakna sungah maw, ute naute, Pasian hoihna a mu ding, Pasian hoihna, Pasian in ama hoihna a muhsak ding mite, ama sawlna mang dingin Topa in hong deih ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Mittawpa dam nadingin ah cil le buannawi a mit ah kinuh in, a zatui a damna taktakin bang hiam cih leh Topa in sawl a, a sawlna banga a manna in damna zatui taktak ahi ve. Halleluiah. Ute naute, tuni-in ah Topa hong sawl pen ahi. Dena i Lai Siangtho sim, Mate 28:19-na, note pai unla, mi khempeuh keima nungzui na suaksak un. Tuni-in ah Jesu nungzui mi tampi takte adingin na om omna ah khuavak hi ngiat ta in. Na sangkahna ah khuavak hi ngiat ta in. Na nasepna ah khuavak hi ngiat ta in. Na hawhna, na ciahna ah khuavak hi ngiat ta in. Topa sawlna manga, Topa hong koihna lungkim takin na omna in ah, tua Topa sawlna na manna in na cidamna hi ding hi. Topa sawlna na manna in ah Topa lungnopna hong pia ngiat ding hi. Khamuanna hong pia ngiat ding hi. Halleluiah. Tuni-in ah Topa sawlna manga, Topa cih bang a mang zo dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Musician te le hong pai hen la, worship te hong pai hen la. Dena mawhmaina a cih pen sakhawm dingin ah i vekpi in dingto ni. En ciang tawpna thungen om mate.